Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya niho wanitye uburayi bw'umuburi Murigerere ya Ensoko TV, karibu sana. Naenda somo robuleto bweli tukolia lero umurubiri gabo Obogima no Obochenu onomurubiri uko bagingo koletera kera litukolia Jumatatu chinsa ibere cyamaroba na incho maraliyo Botambe Caroline Mausa litukolia lero ntobe tugo kwanira igoro y'uburori bumanyikane tebuna liver cirrhosis ubuyigano burwaire boko babo affect ensemeri yo mubere manyikane tebuna lini Rontore no munyagitari gaiga nabara gutweresera sobwe memano biga mburoire kikyagera nje bumanyibwane ona manganayo mboli bogemo no karibu sana iwe kaka bana intukuru muchagano weka omwere daktari. Yes. Karibu sana somuro buri tubere tukulia lero. Liyamono sana. Liyamono mwancho murigereri karibu sana sigopindi karo. Ono mari mwancho murigereri naro tanyo gukoro kora lero selitangani ayani Biyamono sana mwancho murigereri yetagana daktari Moses Kena Onsarigo ngo senyekitari ya World Fitness Centers itobwate kliniki gabo songo ase nyumba ya Uru Plaza egoroba ya gatatu room 307A. Karibu sana. Biyamana. Wana rero daktari lingani tukwanire muchando manyikante na liver cirrhosis. Liver cirrhosis. Liver cirrhosis no muchando cyane tabanta bange sana nando kugigo cyanda abantu bange sana in the future. Lean itubwate lean yeri mu byo peso mubiri. Lean yeri ngairi gotoka. Lean yeri gotoka nsemo yo kolio umubiri. Iga se chimbaru maega ye chimbaru. Nsemo yo koli maega ye chimbaru motobwate lean. Lean lili neri gindi bwate gasi enkomusane so mubiri. Yani ngentero tebega karo ngobe tutwara lean. Ngobe tutwara lean. Mubirogo togo kora gas. Igogo ika utwara lean mubirogo manyega kora gas buronde. Urigero lean lili ilibwate kigasa indi kigasa 500 igokore so mubiri. Na lean lili nari gokonye samangana yoko bune ndagira digestion. Kaira lili korusige ntoyikoro nga bile juice inere goturumboka yaja bakase kenyo bikwalira mafuta yale yakole ntoyiko nga emulsification of fats egere ndagira yaba digested. Bile yeli nere ko reduce acid ya soile duodenum egere ki enzyme chikorwa se pancreas chikole gas burundi. Kwa hivyo the enzymes chikorwa se pancreas nchiko kora gas ya se acidic environment kagere acid ya rule senda ya bulire ndagira one se kile se duodenum wika bile reduce acid yeli unangento hotel lini na ligo kora likorusyo buchafu so mubiri. Lini likorusyo buchafu igobono obenye tubuga trini obuchafu bw'ikiro so mubirogo obuchafu bw'ito mubirogo. You can imagine obuchafu bw'bono uric acid, ammonia, obuchafu bw'onge bw'otwasa manyinga warusubneli. Lini nalili kokora yendo yeko na metabolism na kiendagire ko numubiri. Lini ndile involved esa mangana metabolism. You can imagine egero kwalira mafuta mange sana amafuta ayigo ikaende achikoga chwe so mubiri. Lini ndiko gara mafuta yoga chwe so mubiri. Lini nali cross protein abantu bali okonyora abandi bote lini ngali okonya babimpeta maguru
okwali ya wali bwatembe chando okobali ni take produce protein albumin igoto kwa negas yeli ni to gukora in short. So one kero kugo muntu mutwade lini otwade ngento nga liver cirrhosis yani lini ndi bwata cells kiseli kijigo kolega zitwatembiro wono kiseli kiri kiabere replaced ne choose what we call fibrosis. Wono choose kiri kiasoire seli wono lindi amanya koma lyaba muna ligena wono minute nga wono lini ndiri jokora gasi liye ngokora lini ngochigole go fail go kolega sitwa ngote. So liver cirrhosis is what we call advanced permanent scarring of the liver. Advanced permanent scarring of the liver. Ngali ndi actual the scars wono lini ndi jokora gento ndi jokora gasi to libekero toro liabere mnechuma liabere liomire pa bono onyeri ni licho kolegasi emechano nejetoke yogo kumi. So necrolini liatwalire skari necrolini liasinirwa kolemere moya yetu atebile twatebinga lini ndi bwategasi 500 gwenda igokora bono kigazi 500 nganjirwe kigokore okoreka onye njiri wechiwakoleka ngokuja goto ngigoja gokolera chifunction je 500 asolire tena sabe liver cirrhosis permanent scarring of the liver igo twara liote oseliko baliko biba bono li enga ngali ya chakile gutwara chiusi chenya gocha bono lio mapa ndigo function na ligitakiro nangete gotera chiusi ya kasegete ndigo koragasbo ya tigakoba kwaraba bunalire litongire kero kende na tutengi koirera kuomo kukwelini kokara to muchando ngige kogera lini lyomye ngige korenta liver cirrhosis. Number 1 amaru alcohol oligero linaro lilabantu nyole seitali basibyo buluma bwa liver cirrhosis na bali bakunywa maruna bu number 1 echana. You can imagine itwanywe techa ngaja igoro nandi kwimokere changa tulikoragera lunch mwatijenda bade ka onye nkonya kumwe ekero monta kunywa maru taligo agotwali ntiguru nga false strength aiwete ngabwa chingu igotali naje na koragera uli abantu bakunywa changa side mbali naje na ndagera because naso ichanga tali ko igunjara baka marugo nandi mukire changa igekero kunywa maru mange nande utali konyora ndagera okuno to ende gotera egente getanga nge kolenta liver cirrhosis into number 1 nge kolenta liver cirrhosis na maru mange nandi kwa nyurenga kientambe. So abantu lakunywa maru bago tiga waibonya maru yayisanire na nyure uzengaki igoke into number 1 ge kolenta buruide bwa liver cirrhosis to atebile is alcohol consumption engakienta for a long period of time. Number 2 ntobwa tege nduge kurukunga non-fat liver non-alcohol fatty liver igotali tali ya marwarenta lakini amafuta soize selini liago amafuta soize selini mafuta kwa ndugu ya selini bono umuntu twale what you call fatty liver amafuta soize selini liago na wali kolenta eshide kurukunga liver cirrhosis. Again, to kende kiagata to get kolenta liver cirrhosis is what you call hepatitis. Viral infection. Omuntu atwale viral infection ekoruna enini hepatitis. Hepatitis A, hepatitis B. You know? To igure ndunga hepatitis omuntu yabwate hepatitis. A infection, viral infection of the liver. Chronic hepatitis
yani nga watwalire ebinyinyi bikorunga hepatitis bikogenda byachikolilini byago byalenta liver cirrhosis byankonyolire nga kia muntu akonyore ebinyinyi umate naro muntu manyanga kinyinyi ebinyinyi bikonyorekana wetera ekero muntu akore mu mugongo onyore mu mugakobo usumusanyi ubona bwate hepatitis so ekero mu chikomera so ko mu mugongo acquired hepatitis it's a sexual transmitted problem mungenda gote viral nini hepatitis again to kende nabona ubekirwa manyinga no muntu nabwate hepatitis na bakora or what you call fluid exchange both fluid exchange nabona yakorenda what equivalent hepatitis irombuya abantu bamanyenga it can viral hepatitis nabegwe kwambokera wetera asokole momo omugondo again to kende kirarente oburwire bwa liver cirrhosis is what you call autoimmune hepatitis omubiri ogwo ogonchokere omubiri ogwo kwange obunyamasi bwago bwokwange nabo bwo italini abana bali okora bavuga tuburirwe sukari abana bake tuburirwe sukari no mubiri oye obangire ekero mubiri okwangire oitagento oitalini byago ekero mubiri nabo obunyamasi nabo kolenta marwira mange sana munange ntoro kogote obunyamasi nabo kolenta marwira mange sana so mubiri obunyamasi nabo kolenta marwira mange sana so mubiri muno obunyamasi bwonjo kinabo kolenta buri ko ngari mo arthritis nabura kolenta nagote buri sukari nando obunyamasi bwonjoka nabo kolenta eshida yelinyi twatebire nga liver cirrhosis amarwire naro genetic diseases amarwire tokuna Wilson disease amarwire tokurukanga biliary disease amarwire nanara lente liver cirrhosis nangendo hotel nagote buri ko Wilson disease biliary yani ese enchira ye kwerende ya ye bile nero nabekorente liver yeli igo ebintu nebinge biralente oburwire bwa liver cirrhosis lakini nagote biye stand out mono ligeri namaru akorente liver problem daktari gukwanira igoro ya maru totero maybe kerakende bairo bwa liver cirrhosis mbole na stage au parangana buno muntu maybe atage tukunywa maru kare bano muchando kunya gocha mara gusebo gonche buri mbobuga stages lakini mono bon tenda gote na bono confirm ntubuga te stage ibere ntubuga te ntubuga compensated liver cirrhosis eminetinga omuntu yunabwa tuburiro bwa liver cirrhosis igo nabo bakora nabo boko nabako atiga maru kwa mfano wenye kunywa maru gusanyora matibabu naba uklinili kwenda kule gasi ya kawaida so when you are saying compensated eminitinga lini rinde yenda kule gasi ya kawaida so lakini nyori manyiri bya korokana bike omucha ni atiga maru naba komenyu bwa kawaida kaira lini ngokora lindu ngokora lile gas lakini wono ntubuati ndinga decompensated wono lini liya kire end stage kene ngeo kira ko na chai wo muriyo ta komenya matuko mangi decompensated so ntubuaki stage ile compensated na decompensated wono na kige ntugiye no wono ko mfano omubiro chire nyagitari okunywa mormono amucha ni akore gintu gikoro kunga liver function test kaya ko bukinye gitari bokora gintu kunga liver function test tualigereri li lyama kirigo kolegas
Igono tonyoli ndia yachake ko bobe lakini ngende ko legas kawaida itogo kwa advice twago tenga kiyaya amarwayo korari ngo kolentera imechano gendo tigamaru bonye kubwate viral hepatitis twajaga kwa matibabu mapema dini lili akola kitarasa likaswana so compensated na wenda bendi twarake manyirili kende gionzi lakini decompensated ndi bwateke manyirili eso mubi bwateke manyirili yeah marobono tukatugende muri ukabwase ebimanyirili mbimanyirili kyorarole umanye gwatwala uriro bwa liver cirrhosis mbimanyirili kyo muntu agotwara umanye nga kina buranyore ngalini byandi yatwala emechano egi ntege tanga number 1 yogo cha korora no kobomu okoba yellowish manjano igotera maiso kuliri umuntu amaisa ya achange yabere yellow eyo mitinga ege ntonkirige korunga bilirubin mesomobero ekero red blood cells ya koliki ya buniru the red blood cells ya ekero ya gotire totebe red blood cells ngotire ya teka os ya bunu ya itu ege ntonkirige kurus ese red blood cells korunga bilirubin oikerus we bilirubin esomobero kwaroda barwire babugate mnabono gende bogerega iga porwe mbalo kunya babugate sickle cell anemia sickle anemia kisel kilichiaye kia red blood cell kitali shape ile takiri go chinya kubunulio kalioka okonyora bali yellowish igot this amaiso ale manjano amaiso goseba keskin bakengoza beko wa yellow amagoka akoba yellow mucous membrane yako wa yellow una wabu itrenya machari yellowish so again take it tangani na kikyokola jaundice ekero kwaro de jo again tuge kurus bilirubin ya somobere nelimi igolini ya sinyi kurus bilirubin ya somobere edo wono mubere okoba agotware ndunga jaundice number 2 koyagie ngosi so this is what we call physical changes muna bono koyagie ngosi ya mundanya koyagie ngosi byo kalioka orumuntu koyagie ngosi byo kalioka na boranye nabwo turire bwaki bwa liver cirrhosis no tanda okwana egento kende nogo ekero munta wakwa sasi ni amanyi ngaiteka mono so it is anabwate is bleeding agoiteka manyinga sana ngenda rote ekineke manyeri to ngenda roteba kyuborwe ekaro nyo monta kwa sini amanyinga iteka na umura munyeko kanyagitari achikobe kerose ko press kabisa mpaka manyinga stop oyo nabora nyo muntu bwate liver cirrhosis eke manyeri kendo corora is what you call spider like veins oyo muntu sune korokoro kwa kurumai okorora bwate mikigete engabo spider ubo mukibo jaga igo mukibo buata ni boko mune spider so this kind of spider na bora nyenga no burire bwa liver cirrhosis yakoti abwate ndio wanini again tokende is what you call okobimba omubere akobimba amaguru tukuruga eldima na wako bimbenda amache ikirenda what you call ascites igona bara twale amache ikirenda samagurae gosatwale mutoka ndokwa na amache asoide segintu ese enda imese tukunye peritoneum so kera amache umuntu onye abimbetenda kumbe nilini liya botolendo twale mechando again tukende to gutwara is what you call cognitive issues nekero koriro umuntu oyo wono jake kuba mune barimo konfa abwate nduma hepatic encephalopathy yani ubucabo libono bwasoire sobongo ekero ubucabo bwasoire sobongo nguti ku develop ali nduma hepatic encephalopathy nero tokoroka ekero ubucabo bwasoire sobongo bo
omuntu yokora konorali confused ahora muburinga kayuguchi akonyora kwa ndi mashauri go watabona ndaraja nguchi ndaraja amwendo ndaraja bozeko kumuburinga nomanye to tamanyi tali kunyora uyo ngayona murochi ali confused tamanyi wale environment yale tamanyi tunaragera ndumne so oyo muntu koba confused nangende hotel omuntu oyo engentungera abwate slat speech ekerago kwana bona tali kugamba muna tokugamba enkwano ya jakira okare ya chakire gosira gwabwate what you call flat speech omuntu yare drowsy or drowsiness aro setelio kare tokorozinga kiare you know to kumanya ndia zo kumanya ngono muntu anga muno muntu tete kubunza ko ari ni sioro ya corona so kwanyoro gwate drowsiness noto ndo kwa so evile mangidi vile kutoka ochaka korosa over week nangendo te umuntu bwa kingo aro serioka you know so abwate we bolto bwa chaka kurumobere because na gote bilinga lina di cross protein na protein aliyo umobere so if protein to cross so utapata mtu anapoteza uzito mia mana daktari abwate nausea and vomiting aiwe tarokeliyo kabintu mne so this is maybe manyoko liko mamuntu yo utwala libasibasa daktari bana ninganito so asoma tukomo muntu makoma keigo manche maria to koira nago cha sensema ya kabere yo moroberi weli tukolyale daktari nabe gago toresara sobo imemono ngakito ko bato konyeka korwa somo chando yoiga Oliver Cirrhosis tabese kosuka tabese kwenda Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kendi gyonsigoro yemirobiri yitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umugusi magega ya television y'Ensoko wikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokonyulia ogokwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakebusani tulikere gose twakere simigwetere namba yaito yobonchuria 0788666662 Eye Nensoko TV uboroso bumugusi manche murigerera karibu sana nainda sensemo yaito ya kabere yo murubiri ogweli tukolya rero abasitogenderete gusanga na Dr. Kena Moses igoro mu chando Oliver Cirrhosis oyoko bagugu affect rini ya manyabana daktari ntobwate wate gatibi manyerio no kubimba umubiri na doki na mtu agachongwa ubimbe tobwate kwashi yako Kero kende kwashi yako nebe ne impact gose nebe ne relationship ndeyo sino mchando yiga bwedi kwashi yako
nekero konyora omonto atari konyora endagera ebwate protein ntwateba ng'aki rini nari rikoros protein lakini goikorie tools chokolos protein if you don't supply tools eso omubiri nabo rini riosinyokoros protein yeyo bona abantu mbale okonyora batabwatie endagera ebwate protein bantu barikuria enyama batarikubatia ng'ende bakuri batabwatie endagera ekochikoros protein eso omubiri twateba ng'a protein eria ekorosu nerimi ekoroku ng'a albumin nere ekorusia amache ase tissue ime amache goikomanya ng'a ekero ekwerende amanyi ngagotara naimogetie endagera akoire ase omubiri iga amanyi ngaya amache ande ngosoare tissue chaitu ima aire endagera lakini amache ari goikana ndang'usukuru ase tissue airane ase chinchera chia amanyinga egento gekong'usa amache ayo negento gekoroka ng'a protein gositokoroka ng'a oncotic pressure. This oncotic pressure egende ense mache tari gochikoroki tissue chaitu ime ikona gekonya abantu babimbete enda bamimbete amaguru ntoiwana ime. So what am I saying? Onye muntu tari koria endagera ebwate protein rini ndikoros albumin onye rini ndikoros albumin omuntu nabakobimba omubiri iga abantu babwate kwashiako mbabimbe tenda amache kiesenda yabo mbabimbe tamawo okoba protein terikoros bweso omubiri nange ntakoteba rini ndikoros protein ekorokunga albumin ekomusa amache kuba tissue if albumin ndikochikoros then wikumuntu abimba omubiri daktari adia sensemo yabimanyereri nkwabuguokwanera omuchando bwokoroka arafu ntubwate abantu abako babakoroka amanyinga barabue problem nereri okonyarera so abantu mbale bakoroka amanyinga babwate eshida yeri babwate ekintu ikoroka esophageal varices yankoroka ingeri omungeta amanyinga aliakorwa ase intestines gwikat aiteka linime amanyinga ngweta linime amanya kogenda uchiese enkoro so ekero omuntu atwalire eborero bokoroka ng'a liver cirrhosis there is what we call increased portal hypertension bono gweta amanyinga mari ekobega ase enkong'u because kwende lyang'usire baken kwende chivein ile kwira vein yatwalire hypertension portal vein yatwalire hypertension yani lingiri lyang'usiru paka bono manyinga tari gweta imegotire tiwanini onye manyinga tari gweta imelini agende senkoro amanyinga lyakwire na guchimaega kimwe mwana nipata amanyinga yakwira na guchimaega amanyinga yakwira na guchimaega nkayaguchi akogende semekirie mekemeke so amanyinga ya nabakwira na aso esemekirere gaiga egotoka se ese injira yendagira esophagus amanyinga ayo asororo because abwati sa tariko nyara gwete seri nyatire gochiwo so amanyinga yekerere ni semekirie menyerere emekirie mocha nyateke omonta akoroka amanyinga yogokumu abantu igo bwatu bwa liver cirrhosis mbabwate what you call esophageal varices ebintu varices abjigwatika ekabiji atekire omonta agoitera nabakoroka amanyinga ikire ekalayi amanyinga amange saidi okoba atwalde what you call esophageal varices lakini ekina kingentege tanga abandi mbali bararoka amanyinga babwate munabona ko mfano omuntu anywe esumu egende enda ekore erosion yende nabaroka amanyinga abantu balo baturebwa buno ulcers nabaroka amanyinga lakini bali bakoroka amanyinga amango nabo tebili bali bwate liver cirrhosis nkoroka amanyinga amangi okoba babwate esophageal varices alafu daktari ntobwate amangana bile stones na egatia ega merimo bwate bayerini no gosokie bile trace bono kere bwate amaginayo kero kende nere tomo chando ase
abantu mbali batwalire batebunga bo bwatamagina ase endoru entebego endoru yawe yatwalira magina batwalire ndo mwa colonizes amagena akira aselini bosase endoru weli bono eline shide tofauti na liver cirrhosis muna bono concentration yani ebaili elinagotenga bakonyiruka nalo tuwezonale kuko sonso to ebaili eli etwale ebe ndito na be kolenta amagena sen endo notokante hotel ebaili eli etwale mnabona abantu bwatuburire bwa kwende twatabanga sickle anemia na baratwara magenali amafuta abamangi na baratwara magenali so amagenali atokirese lini osase ndo twatebe oseli kwende endo twatebile na toko nga bile stones amagenayu akonya goturumboka iko munda bako yimuna liko moroma liko nyagocha keja ikese kenyobuga lini karoko bosongo bokurwa seli esa metwata yelini bogo turumboka bosongo bwaja gocha seli likwendese eduodena musese kenyobuga iko na bora nyole ngane bile amagena bwate bile stones lakini ninjirengiye ka umuntu aro kibike manyire nekyo na kitoko korato manyina botoko mwake bicayenda munabona natrosol ekatwa mwakira natrosol na bego torokinga na bwata magena alese bile nkayina ndaberete twamanya kumanya kinga kitoko mokonya egere abandi bakora operation yari magena akiri kurusugororo bali bwata bile stones so liver cirrhosis tebu atiusiano na bile stones lakini lini na walira arusi bile very thick bile thick erosi amagena ayo agutrumboka gochase kwende twata bange bile ngo konyire sa emulsification of fat ngo konyire sa mangana yoko bunendagere senda so we kabile yebe release gochesenda yago ebune endagera so onye bile te gochoro na bego sunya ena benda ya abantu bali ngena gotinde komo karo abantu mbale bako gende icho no chiko flash ya market liko genda echo ogende icho lakini achikubeka match yanga kogenda achikubeka match and kwenda wala kama ngozo bana kumira abantu nabo eline echo ebwata mafuta igori ndiyaye ndikitkoira bile echiko digest ya mafuta bone icho ebwatenye ekutwa to maji yagenda na yira nayo yagenda ebwatenye sanza muraga abuna abantu babwate shida yelini igolini ngokonya desane samangana digestion short yeah ukwanera abu karengwa kwa nigoro ya fatty liver kero kende okononko richindagera chiri chikwata mafuta mange guseme bitote abantu bari obesity nyimibere menene nabu bako twara mucha ya kuri ndagere bwata mafuta mange nabera kurentire fatty liver na ndogo mubiro go no monene mono mubiro go utwara obesity bantu bari banene mibere monene gwitana nata wendiko maite ai kwara bolinga na itanji bono ngaki ngwenta ko koratimba sako monne mon okolo zina mazoezi uragire ndagire enketo wazikuri nyinge mon abantu bangite ndagira mono ebwata mafuta mangi nande babera banamubere na mono babo cyabatwara ibintu twatari nari ko ngari cirrhosis so ubu mubero monne ngo cyangire ko liver cirrhosis uzengo cyangire ko ndinga fatty liver so tari yo mondabo monamo ono gushuka gochumatu babere ogoteresire manyererio tia ina chubo chando yo liver cirrhosis bono umurwaire obwate omuchando yo iga tutebu gutari nakyo ko bago kumuringoje umurwaire obwa liver cirrhosis talibuli wa muchezo matendo ikatwa tebya abantu bamanye kana ntonya kwa na yese timu neye itogo semani noko semani
no Obogweni. Obogweni ibe kero gwate kunyura maruwe tani naye manyanga kina bora cyo twari micano tema go kyanya maru to kunya maru amangi sana ko iburi bora nga kwa umubiro munene tema go kyanya umubiro go to so ko umubiro munene umate karo n'umugete umubiro nganya saga tutunga na image yae ngandule kanza nyasaga tutunga tobe image no ya nyasaye nandaga ubututungu kumubwate babataye purpose twatongeretu mujirende nganandi umubiro no nyasaye bikatunyurende tutanyurende ti ndikitutwara marwira mani yasaje ubone ngako umubiro no kama wicho zari umubiro nesteri kabire izi bagote batume koyo mbaje bago mungawe ono bikatwirende umubiro ubwo bwari basiresi mbubwate mechando ntarageza mangana matibabu antumanyi oleme chando yuko suburu bwari basozi yes twatero bwari basozi nabo ko korentere into bekorukunga you know ekorukunga hepatic encephalopathy bogo sali obongo bwabo obe confused not whatever so abantu abange mbali babwate what you call brain function loss obongo bwabo bono mboli ko kolegas obongo bwabo mboli ko function properly obongo bwabo mboli ko kolegas mutekeire optimally okoba batolo burire bwa liver cirrhosis nanga ndagote oburire bwa liver cirrhosis na obokoleta what you call increased portal hypertension nga yani bono manyinga kali ko kigweta seli nibyago ine amanyinga yo akwira na guchimaega igo burire bwa liver cirrhosis na obokoleta increased portal hypertension eyibone kogarucha kubimbenda esababu amanyingali akwira na gucha gento goche esenda yago talibwati sagochi bona amanyago so asitokorokanga eperitoneum aichura mali twate muri bwa liver cirrhosis nabo kolentera isovalvular varices you can imagine onye guchikoroka amanyinga na bakwera umubere eyo eragere gento osigyo Obogima no twende okwana oburire bwa liver cirrhosis na bora kolentera cancer elini abantu bwa cancer of the liver kumbe no kuba babwata bwa liver cirrhosis warrant the cancer of the liver oburire bwa liver cirrhosis nabo kolenta infection yo somubere obwate bacteria ebinyinyi bire somubere obo bitali koera because obini naliyo bunyamasi oni yabunyamasi bwabude umubere obo wikotwale infection itali koera abantu babwate pneumonia itali koera babwate sepsis itali koera babwate meningitis na kadhalika yes na tudanda kote na be era lente anemia because nagote ngalini ili bwate function of more than 500 ngo changia lile za mwana yoko rosia manyanga ne bintu binde bingi so nabo umuntu agutwara anemia no wenda kote so nakibonekera umuntu akire senya gitari yito ya Walfit na kitoko mokonya twatebinga lini gosare umuntu akire nyagitari yito ya Walfit obwate liver cirrhosis nambe yemo katumubeke category kiari ale igomba gukora tore kintu nka staging na gote tumanye ngare aste compensated liver cirrhosis gosale asitoko nga decompensated liver cirrhosis eketwa munyole ngare compensated nambe yemo umubiri ngo mu advice story twa mube kanse twa mu advice twa muteminga yaya amarwa ya kwanyura amange gendo kole kigendo tigi liver nkiwanda mateli genda bateli karu abantu bange batamenyiti enyagitari yetu ya Walfit enyagitari nero enyagitari ntangani togo ikaranza twa discussion ntumunte karago enyagitari yetali ngatoko mwamali otwa mutenga genda nando cyo kuya muri ogande no ndutagiti nando ogende nando jigane gocha totinga kunyareka no wene ochokole nto muntu munga orwalete abantu ndokora ori mate karu mundaro lengo boli ngaki ono inobanya komoka mami akiugo saba obanyi wali nyagitari no ntukusaba muntaru wali karu kagera abantu barwati nabange ntogoko
nkole kusiko weni abantu nabongo genda kuchipokera mata usengende bukamba usengende gali ni wali abantu bandi iwo tutalita abantu mbarwara nanda abantu bagwene bonse bibake ku mfano nabongo kole byaza byadiwe nene ngole yato ibwati nyoza kwetati onyakitali so ituteta abantu bagwene so twamu advice omuntu ole under the nini compensated liver cirrhosis twamu advice twamanya ko chidikie liver korosi ntogwata malioga mangega ntogwata ile oli kumasiri gose milk fiso kitwa moire liogeri goikebi nilya ya colleagues pia so twamwa lakini mtu anyolo muntu ole decompensated liver cirrhosis decompensated liver cirrhosis bono ojubono toko wikatumo ikaransinse tomo igende ko nga prognosis nga kia maisha yako chikogenda kuchimoto na anto motebi nga how long ya wenda ko under treatment so omuntu yo igo wika to make sure nga nko mwatura malio kwa mfano ago sibyo mugeni kagere twagotebi nga rini ligokora tomo malio ago sibya manyinga wikatomwa maliogo agokonyesa mangana digestion wikatomwa ibintu bingi alafu tumaiko muamalio wa korosiri nana abo tebintu wadi oli kunga siri marine lipen ntobwate akchok you know ntobwate dandelion ntobwate digestive enzymes ntobwate malio gotoko mwa egere bini lyaye limbe let me tell you muruna na rocho otebetinga wakati nitaringa I want to go kwende rifaro Eldoret tukamuweni bakawa ndinga akikwati abantu ngana kwangonyeta igobono muntu gwate eshida yeli ni tigache sinektari yetu ya walfit kende daktari abase complications mkoba boli bo wita ekero liver cirrhosis ngoita boro muntu kagera bono nagote bocha muri ko mubero ikabo ani your organs will fail ocho ole kidney failure enkole sale kile maybe ndagera nchirora advice y'omuntu obwato muchando bwerinya bega kutumeka omuntu bwate shida yelini tatakiri koli proteins ndagera kara lina liliko buna proteins wono lyasinyo colleagues ekaro koli protein nobone nyama chindi ndagera bwate protein iligo sinyo ko bune ndagera atiga mangana koli protein nebwete atiga chindagera chibwato buchafu ndagera chetuka chibwate chemicals because zini ndio kunyara kurusibo chafu oikotie ndagere bwate chemicals oli naona chinyi na matunda mono koli gasomoro belito beli tukolyara roni nganje kweli bageriga obego kwaresoro umwachi muligerio ito na maybe ebintu bindo bokore dibondo ko bagokwena nasenya gitari yao na Intuze inyagitari yetu ndiye mbu y'abantu bamanye nintu abantu abatanga nitwa cyakitwa tubwate nyagitari mwe esababu intu togo kore into nga blending of medicine when we blend the result becomes better nutritional medicine ngasomere into ko nga nutritional medicine ngasomera mangana international herbal medicine so ekerongo bone kerwa kinya gitari yane nago pimira namanyire ngamboro ile getobwate nko ibori ndengaki nyore resulting unabona abantu bari bagucha bagwate infection UTI malaria pneumonia abato gutumia conventional because conventional works fast na ndere cheaper lakini amorira ariko na chronic diseases ali amenyira umubiro ngakentambe itogotumia nutritional medicine bozitwatumia tabwate buri rubondo bwensi boko musumbu mubiro ayi tari utwakwa na bweka itokurwale maroironse onye kubwate buri ruboko gusumbwa inchese nyagitari yitu ya walfit because ntobwato bokoro libole igoro ntobwate bumanyi bole igoro toko make sure nga twakoweni mutake etibye korwira satameza na yayi narode abantu bakufika bakira narode abantu bakurukiambo kajiado kwende nini kwende ukambani baguchaga bakuru Nairobi abantu bakuru Nairobi aba
toko tomalero kara malio uchi Nairobi kira lituko oko konya so ekarugwa shida ndiyo injosi nyakitari yetu bitata gitibu nyakitari na wononto bwate dai kagera abantu bagatumira ikibwate chemicals abantu bachaka kweba batwara maruru na Alzheimer disease dementia amana yokweba abantu batole shida ya cancer yengozi squamous cell carcinoma chemicals na ji origeli abantu babwate cancer yorobere tumo babwate cancer okoba bagutumia ki deodorants ikolenta cancer natumanyiti tualentire dae ere natural tualentira mafuta komerenyu yetuki ale natural oko twita abantu abaga kama tina baga kabono wantu baga kamba ndingi eside basumbwete muno no kulema mugondo tualentira malio wale natural abantu bagutumia okolemu mugondo atabwa side effect so ekarogwa temechande niyo manyanga na butarinya Kena Moses kwa nyakitari ya World Fit Health Center. World Fit Health Centers nyumba ya Uhuru Plaza. Bali batamanyi tibosongo leo nyakutaka kuja bosongo na watu wanyamira bagocha sana. Watu wanyamira kurugali ugirango ya nyamira. Ogocha mpaka bosongo. Ekarago ikire bosongo boli nga marigiti nkagiye. Iga marigiti maega ase chirere. Asa chibucheri chire ebucheri yo mweri gocha mate nyombe yenta nchego roba ya gatatu erumu 307A noko nyore nyagitari ya World Fit nando bya bosongo karo ninche ngotoka nincho munyagitariga so onde bwesi ogocha goikanyo orange onye taranyora igotara ikinyagitari to ya World Fit ndobwate nyakitari yende gali Eldoret na ndobwate kliniki asomuchi wa Karatina ndobwate munyakitari kuna Dr. Mnyoki nkerese namba yani yesimi 0722 245763 namba yani yesimi 0722 245763 biyamono asogotulire mutwaro gutukuri Biamana daktari asogosanga na intwa somoroberi obwiri tukoria rero manchu murigerera bana nigo twekire omweri obumoroberi oitoberi tukoria rero nabo igone no kwegena kwanebu na kwanyara kobago konyora obosemi boisaine igoro yomuchando yoiga bweri nigo somanyikanete na liver cirrhosis kera kendo nyomoroberi yobo obago gweta gosikwayo ikera togendrete nabo waswase social media platforms chaito sema ya Facebook, YouTube nabo igo Twitter @ensoko TV onyara kobago Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi.